Horas amanginang pajupak kita muse di Jamita Minggu asa taida aka masukan-masukan naboi pamorahok kita di Jamita Minggu ima di hari Minggu tanggal 10 September 2022. Ia turpukta ima sian pasal men 110 ayat sada sahat ro di ayat sia. Dung tajaha turpuki ida utama aka poin-poin unokna naboi si buanota di Jamita Minggu. Menurut kami na perjolo taida sia turpuk tahun dimulani turpuki ima haleluya. Siani nungai kotakas ingotota sada pujian na balga maon, pujian na agung maon maradopon dewata. Dalam arhiti turpuk tahun ditugihon dohita asa lambagas pamujiota maradopon debata. Nungata puji ibana diganuk perdalanan ningoluta tarlimuwi dia kapar mingguota. Alai ditugihon do pehita asa lambagas. Ala mungkin saja bisa saja pamujiota salilingon ala kadarnya ataupun mengikuti tradisi, mengikuti jadwal marminggu martangiang alai marhiti turpukon ngai kolam sadar hita pamujioni ikon bagas situ tulo ikon usaha honotta do pamujiotai ganutiki lambagas tu debata buama carana buama dalanda asa lambagas pamujiota na parjulu lambagas ma panandayota tu debata. Seperti apa kita mengenal Tuhan? Melodung lambagas panandayota tu debata. Taboto isi do ibana pargoguna suatu dosan namano pasaluhut di ibana do saluhut hagogoon hasangapon marhite pengalaman imata. Bukan kesaksian kosong berdasarkan ucapan bibir saja, tetapi sian rohatta parbagasan tatanda jalata hatindakon ibana do debata nasanga pargugu na suatu dosa nama nopa saluhut idok di turpuk tahun tumimbul do Jehovah sian luhut aka bangso diginjang ni aka langit do hamuliaon nai berdasarkan pengalaman tanakin di ngelu sigano pari ima kesaksiata hinorhon ni ido lambagas pamujiota tu ibana molo lambagas tanda debata di horhonima lambagas holong ni rohatta tu debata jala marhitei mamuse lambagas pamujiota tu debata intina menurut kami ende haleluya pamujioni tidak boleh kosong dalam artian keluar tanpa pengalaman iman. Holan mangihuton ende ninatorop mandok haleluya tanpa kita mengalami kehidupan pergumulan iman relasi pribadi dengan Tuhan melihat besarnya kuasanya. Alai molodung rosian rohata merhite pengalaman hidup tahatindakon tutudu ibana parguguna suatu dosan. Bukan lagi kata orang lain, bukan lagi katanya, tidak lagi mengikuti nyanyian orang lain, tetapi muncul dari pengalaman pribadi, gabe tubuh ma pujian nabagas situ tu. Jalasada naboi taida asalam takas pamujiota tu debata. Didok perpasal men diturpuk tahun di ayat pitu. Ibana pahehehon namet met sian orbuk dipatimbul do napogosi sian gambo. Asini rohani dewata ondo si pujiota molutaida panarihon ni debata di napogos di namora di sude jolma terlumobina di gosa-gosa ala niuhum ketidakadilan dan lain-lain asini rohani debata omma patubuhon pamujion nalambagas siak kita jadi segala tindakan Allah termasuk di son manarihon napogos do sude ulahon nani ulahon ni debata
Nataida di ngoluta siganupari. Oma mangonjar hita mangendehon. Haleluya. Mangendehon puji-pujian nalam bagas maradopon debata. Oma huidahami akapoin nabui tahembakon di jamitata.